Шумбра ульть, эрзя! Сундерьковонь комсьвасенце чистэнть кулось Дмитрий Васильевич Цыганкин. Лемензэ содаса эйкакшпингестэнь. Ульнесь школасонок рузонь келентень тонавткинигине, конань авторонзо ульнесть Николай Константинович Приставкин, сон ульнесь минек тонавтыцякс. Мельганзо ульнесь сёрмадозь Цыганкин Д. В. Таго мейсь лемезэ апак панжо. Вадря ульнесь кинигинесь. Те шкас эзь стувтово. Существительная школа. Просыпается глагол с прилагательным «веселый новый школьный день пришел». Тусь тоначив ломань, кона эрьва тевенть тейсь истя, теке сон меельце эрямосонзо, арсезь, мелявтозь. Инешкепазось казнесь сонензэ кувака эрямо, вечкевикс тевсэ важодема, а сыредиця превть. Чачсь Дмитрий Васильевич Мокшалей велесэ. Кемготовоце пингестэнть веленть юровтызь эрзят, конат оргодсть Эрзямас ёндо, седе мейле, зярдо московонсетне пултызь Казаненть. Царень шкатнестэ велесэнть ульнесть кавто тёжа эрицят. Течи велесэнть колмосядоткак а пурнавить. Сисем иеть якась Митя Мокшалейне школас, косо весе тонавтомась ветявсь эрзянь кельсэ. Течи велесэнть школа арась. Седе тов тонавтнесь Марезьвелесэ, рузокс. Веленть юровтызе Кирдяксан Маресев. Лугаян-буйсэ ули Большое Маресьево, мон арсян Кирдяксангак, се ёндо, оргодсть таколе. Ламот сестэ тусть седе васов Казань ёнов Московонь освободительтнеде. Кавонест эрзянь велетне Сараношто седе умонь. Мекс эно Мокшалейсэ тонавтсть эрзякс, а Марезь велесэ рузокс? Кавонест велетне эрзянь. Велестэ велес кеменьшка вайгельбеть. Тевесь аволь вайгельбетнесэ. Зярдо Дмитрий тонавтсь Мокшалейсэ, Марезь велесэнтькак тонавтсь эрзякс. Ансяк теке шкастонть Московось ютавтсь репрессият. Мерькась эсь мельсэ, эсь койсэ эрицятнень, чавсь, ёртнесь пекстамо кудова лагерьга ансяк эсь раськень вечкеманть кисэ. Истямо Московонь коезэ ульнесь свал. Секс школатнестэ эрзянь келенть ёртомсто минь чатьмонинек, минь пелинек. Кода пельдяно, чатьмонетяно течияк. Школань прядомадо мейле Дмитрий Цыганкин тусь идеме Сталинэнь пекстамо кудонть, Гитлерэнь пекстамо кудодонть. Мокшалейстэ кавтосядт ниленьгемень колмо цёрат тортингестэнть эзть велявто. Тюрсь Дмитрий сержант Цыганкин артиллериясо, мучкамо батареянь вычислителекс. А содан, кода эрзякс ёвтамс. Седе тов кайсь полконь прявт вычислительс. Офицерэнть учось пек вадря карьера Советэнь Союзонь ушманвийтнесэ, ансяк сон прядызе уредемазо, велявтсь кудов, тонавтнемга Полежаев лемсэ институтсонть. Дмитрий Васильевичень наукасо важодемадонть пек ламо сёрмадозь, кортатано лиядо. Советэнь Союзонь каладомадонть икеле ушодовсть пек ламо эрьва кодат раське айгемат. Сынь ульнесть юровтозь эсь раськеденть мелявтоматнесэ, мельтнесэ. Тень пингстэ веенст бажасть эрямо ансяк Россиясо, кодамо сон аволь уле. Лиятне ульнесть анок стявтомс од курдонт, эрямга эсь эрзянь койсэ. Неть весе мельтне сыргойсть ачаво таркасо. Проблематнень урось седе тов эзь кекшеве Советэнь Союзонь нацядо кескавксонть. Ассимиляция, русификация, эсь тиринь кельде виздемат. Тёжа вейксэсядт вейксэньгемень вейксэце иень чадыковсто эрзянь филологтне-тонавтыцятне юровтызь вельмема куронть. Ютксост ульнесь Дмитрий Васильевичкак. Эрьвась бажась тиринь раськенть идемензэ. Пелькстамотне ушодовсть китнень кочкамсто. Ламот эзть чарькоде, эрзянь стакачинь тувталтнэ рузонь политикасонть. Политикань проблематне витневить ансяк политикань тевсэ. Лиякс кодаяк. Зярдо ломанесь а неи коня сельметнесэ, сонензэ а эряви тактиль шрифтэсь, сонензэ эряви сельмень панжомась. Вейсэнь мельс само эзь муеве, курось явовсь кавтов. Аштемковсто юровтозель келень куро «Вайгель». Прявтокс кочказель Дмитрий Цыганкин, кона те таркасонть кирдевсь кавксо иень перть. Курось ловсь, политикась сонензэ а эряви. Седе васов неицятне ушодызь Масторава ломанькуронть стявтоманзо. Тесэяк ламот эзть лово эрзянь позициянть прявт позициякс, эрзянь интерестнэнь прявт интересэкс, эрзянь вановксонть прявт вановксокс. Секс пек сеедьстэ, пек эрязасто мольсть кортамот-пелькстамот. Неть кортамотнень перька пурнавсть ломанть, конат тонавтнесть демократиянтень, конат тонавтнесть идеме эсь вановксонть, тонавтнесть олянь чинь кисэ мелявтомантень. Секс васенце масторавань промксонть ульнесть видестэ, ульнесь видестэ, кеместэ тешкстазь. Васенцеде, куронть тёкшмелезэ пачкодемс эрьва ломанентень. Сыргозтемс, максомс содамочинь кедьёнкс, кирвазтемс эсь раськень кисэ мелявтоманть, тердемс конструктонь шкиця тевс. Истя кортась Дмитрий Надькин, кона ульнесь ветицякс, икеле молицякс. Сон чарькодсь, политикавтомо раськесь а идеви. Эряви полавтомс республиканть лемезэ эрзя-мокшонь лангс. Эряви теемс эрямотаркатнева эрзянь администрацият. Эряви одкставтомс федерациянь прявтветикуросонть эрзятнень пельде, мокшотнень пельде кортыця куротнень. Эряви од юровтомс финно-угрань мастортнэнь марто сюлмавкстнэнь. Эряви теемс эрямотаркатнева эрзянь администрацият. Эряви совавтомс школатнес тиринь кельсэ тонавтома ниле классонть видс. Неть мельтне сестэ ульнесть революциянь мелекс. Сынь истямокс кадовсть течияк, мезеяк эйстэст эзь топавтово. 1998 иестэнть Масторава вайгель куронть марто ютавтызь васенце эрзя-мокшонь промксонть. Промксонь резолюциясонзо ульнесь пек ламо масторавань мельтнеде. Совавтомс прявтветикуротне седе ламо мокшот, седе ламо эрзят. Теемс республикасонть курат, курот, конат ванстыть раськень питнечитнень. Кемекстамс тиринь кельтнень республикасонть кирдий келекс. А максомс кирдий келень асодыцятненень совсемс прявтветикуротнес. Истя арситятне промсть Дмитрий Надькин перька. Ломанесь сон ульнесь превей, виев, раськень вечкиця, эсь мелень кисэ кеместэ аштиця. Эрьва чи марто перьканзо промсть седе ламо ломанть. Эрьва чи марто эрязкадсь эрзя раськень айгемань важодемась. Республикань прявтнэнь туртов те ульнесь бомбакс. Промкстонть мейле ниле ковонь ютазь Дмитрий Тимофеевич Надькин кулось Суоми масторсо. А сейчас не время же, время. Притом самое время, такое время, что упускать его нельзя. Упустить значит совершить преступление перед народом, перед человечеством. Ибо речь идет о том, быть или не быть эрзянам и мокшанам в человеческом многоцветье. Кирдивиесь чарькодсь, зярдо айгемась а изняви, эряви теевемс айгемань прявтокс. Тень топавтомга кирдивиесь ушодсь эрьва кодат программат, кармась совавтнеме аламонь-аламонь айгематнес эсь ломантнень, кармась лездамо ярмаксо раськеозксонь ютавтомсто. Тень пингстэ ансяк вейке услой – кодамояк политика. Течи весе куротне, кодат кадовсть, весе чиновникень кедь ало. Морокуротнестэ, конат рокить сеить я русский, кулялопатнес, конат эрзянь коцтонть лемдить нацистэнь символокс. Васенце промкстонть ютасть 30 иеть. Кирдивиесь, кода одтнэ мерить, рулит. Кодат результаттнэ? Фестивальтнесэ, тысячелетиятнесэ раськетне эзть идеве. Танцы, фестивали в какой-то степени поднимают дух, национальный дух народа, того или иного народа, но не решают судьбу народа. Судьбу народа решает язык. Нет языка, нет народа. Видестэ корты, кортась Дмитрий Васильевич. Кие аравтозь тиринь келень ванстомас? Кирдивиесь. Кие ёртынзе тиринь кельтнень школатнестэ? Кирдивиесь. Кияк истя лемдявикс мордвань интеллигенттнэде вал эзь мере каршо, кедь эзь кепеде. Самое главное, если мы не будем пересдавать, совершенствовать, это будет уходить куда-то, понимаете, в небытие. Мы этим обязательно будем заниматься. Я вот гарантирую лично и коллектив, и сенатор, что мы этим будем внимательно заниматься развитием языков. Зярдо кемат телевизоронтень, кулялопатненень, Здуновтненень, кадовкшны ансяк кенярдомс. Вана тенк, эрзят, фестивальть, театрань озкст, юбилейть. Вана Здунов тултаевть сюкони Дмитрий Васильевичнень, алтыть таго-мезе, весе мизолдыть. Те ансяк шаршав, конанть удало кекшеви эрзянь амазый, кажов алкуксчизэ. Вана кулят Мокшалейстэ, ветеранонть чачома велестэнзэ. Ноября мне на холтер. Холтер снимут, мне на второй день надо опять туда ехать. 2 года нет фельдшера и не Нет, работает ФАП, правильно? Да, не работает. Косот эно медицинань специалисттнэ. Ве ёндо велесэнть арась важодема, лия ёндо а сатыть важодицятне. Кинь кармавтомазо арсемс теде? Кирдивиенть. Ансяк сонензэ а ютко, сон вети тортинге, зярдо сонзэ лангс зярс кияк эзь каявкшно. Келя, лезды лия масторсо эрицятненень. Мейсь Здуновтне-Путинтнэ а лездыть эсь масторсо эрицятненень? Ансяк алтамот. Ванодо кодат! В нашем городе должны появляться элементы современной городской среды. Это могут быть и умные остановки общественного транспорта, бесплатные такси, зарядные станции для электромобилей и так далее. Пусть пока это будут элементы. Сотни тысяч богатых иностранцев хлынут в Васюки. Вана истямо. Артем Бендер. И столица автоматически переносится в Саранск. А кодат нанотехнологият топодить велентень? Дороги не видно, ни домов не видно. Живем Он вот только- уже второй год. Никому мы не нужны, у нас свет отрезали уличные, значит, медпункт закрыли, Лампочки не разрешают. лампочки не разрешают, у нас не заложено ни копейки. Ну, мы там с боем одну лампочку, как въезжаешь в деревню, одну лампочку. Люди путаются, в деревне въезжать и то на ферму ехать. Икеле кортасть лампочка Ильича, ней вана лампочка Здунова. Вейке эрьва велентень. Велетнева пекставить школатне, ломантне туить лия таркава. А кемдядо? Нет работы здесь. Основная масса мужского населения работает в Москве. Видестэ кортыцятнень Россиясо течи лемдить экстремистэкс, дискредитаторокс. Пелян авантькак истя лемдясызь. Вана тенк прявт экстремист. Пожилое население республики умирает, а молодежь уезжает навсегда. Каждый год территорию покидает больше 17 тысяч человек. 75% из них трудоспособные граждане, говорит Артем Здунов. В Мордовии сейчас нет работы, нет заработка, нет карьеры. А кодат тевензэ мордвань интеллигенциянть? А берянть. Кирдивиесь сонзэ покшкавтни, арневти, шны, озавтни президиумга, нолды кинигаст, максы кепедевемс социалень кустематнева. Интеллигенциясь панды тень кисэ кирдивиентень, кие чатьмонемасо, кие лезды раськетнень рузыявтомасонть, кие лезды од ломантнень тортингес кучомасонть. Тень пингстэ интеллигенциянь сэтьме вадря эрямонть кисэ панды раськесь. Мейсэ панды? Ёмамосо, рузыямосо, тортингетнева куломасо, чопода велева эрямосо, кие соды кува лия масторга, лия ошка важодемасо. Ламо мейсэ теде башка. А стякодо ёвтазь, раськенть сехте покш ятозо, те сонзэ интеллигенциязо, кона кастазь-трязь оккупантсонть. Сялдат монь Дмитрий Васильевичень интеллигенциянть чумовтоманть кисэ? Чумовтан. Мон эсь прянтькак чумовтан. Мон эрьва эрзянть чумовтан. Тиринь келенть, раськень ванстомась те ансяк минек тевесь. Эсенек. Кияк минденек башка тень а тейсазо. Зярдо кирдивиесь алтась ванстомс, кастомс эрзя раськенть, те ульнесь манчемат, кода свал. Минь кеминек теке превтеме эйкакшт. Нейгак кемдяно. Раськенть идемазо эрзя масторонь стявтомасо. Ламот а кемить, ламот арсемеяк теде пелить. Эсь виентень а кемемась – те пежеть. Эсь раськентень а кемемась – те чумо тев. А умок маринь эрзянь ава пельде. Мон тонеть а кеман. Ансяк зярдо стявтовлик эрзя масторонть, ливтязь ливтявлинь тосо эрямо. Мезе те невти, мезде корты, ули мель истямо, арась кемема. Минек эряви велявтомс те кемеманть, кемеманть эсь вийтнес, ялгатнес, шабратнес, раськентень. Рузонь кирдезь пужи, лавшовгады эрьва чи марто. Минь топавтсынек весементь, мезде арсесть Цыганкинтнэ, Надькинтнэ вейсэндемень иетнестэ. А васоло шкась, зярдо нуцькатне кармить кевкстнеме, косо тон ульнить, мезе тон теить эрзя масторонь стявтомсто. Мезе тон ёвтат, теде эряви арсемс течи. Прядса кортамом Яков Кулдуркаевень валтнэсэ. Шкась а васоло, се шкась маласо. Арсетяно, кортатано, вешнетяно ве мельсэ аштетян. Шкась сы, вастомазонок, эрзят.